Shalom bala menyadi dalam Jesus Kristus betemu baru kitai enggau aku Katekis Anthony dalam sesi baka ke sehari tu. Nyadi sehari tu kitai deka berandau pasal kati orang Kristian tau betemu enggau dukun tauka manang tau berubat ba manang tauka dukun. Tauka ta kati orang Kristian tau nyimpan pengaruh tau nyimpan nama-nama utai ti ulih nyaga sereta ngelindung sida baka batu tauka baka macam-macam utai bukai ti agi dikena kitai maya kitai bedau nyadi orang Kristian. Jadi mayuh bala uhh keliru tauka enda faham pasal utai tu nyentuk ke diatu enti kitai datai ngagai rumah orang Kristian kelebih agi bala menyadi kitai ke baru tauka lama mega agi nyimpan macam-macam utai ba pintu sida iya. Kain mirah, kain chelum, chapan. Dalam bilik sekeda nya tadi bisi nyimpan bubu, simpan duit seringgit 2 ringgit dalam dia lalu macam-macam utai bukai ti uhh enda patut disimpan agi ti enda patut diempu kitai agi laban kitai udah masuk Kristian. Nyadi ba sisi tu aku deka nyaut kita enda tau. Lebuh kitai nitihka Jesus, kitai enda tau ngena utai tu agi. Kitai enda tau betemu enggau manang berubat ba dukun. Enda tau ngena ubat, enda tau ngena pengaruh agi. Laban pengaruh kitai, ubat kitai, pengering kitai, kuasa kitai Tuhan Jesus aja. Iya ti nyadi piring genselan kitai. Iya ti ngelindung mayung kitai lebuh siang lebuh malam. Kitai betuai bepanggai ba Iya. Nya kebuah ba sisi ke udah. Aku ngingatka kita tanya pada paderi ngagai kita sebedau kita dibaptisa. Ku iya sehari nya, Menyadi, kita udah mutus masuk gerija Kristus. Kita enda tau ati dua, enda tau nepan perau dua buah. Enda tau enda muai runding enggau penemu lama. Nya alai di mua orang mayuh ditu, aku minta kita ngelengkaka semua kereja ti jai. Semua pengawa ti enda setipak enggau jalai Kristus. Nyadi jaku iya, kitai enda tau enda ngelengka ninggalka pengawa nya badu ngereja iya agi. Kitai enda tau betemu enggau dukun, manang, berubat semua utai enda tau agi. Bisi orang Kristian agi enti bisi sakit mimit nya tadi pansa utai. Nama utai baka tu? Nama runding kita ti baka tu? Enti kita amat orang Kristian, kita enda tau uhh arap utai baka nya. Ukai kitai ka ngemeli tauka ngemaruhka orang bukai. Ba orang ti bedau arapka Tuhan amat baka jaku aku ngelama tu, sida arapka nya, nya pengarap sida. Tang ba kitai ti udah ditebus oleh Tuhan Jesus ba kayu regang. Darah Jesus udah nyadika genselan piring kitai udah nuchi meresi kitai. Kitai enda ulih betuai bepanggai ba utai bukai. Kitai betuai bepanggai ba Tuhan Jesus aja. Arap ke Iya. Iya ulih nyaga kitai. Iya ulih ngelindung kitai. Iya ulih mayung kitai. Iya ulih meri kitai pengerai. Iya ulih meri kitai pengidup. Iya ulih nyaga kitai. Nya alai bala menyadi dalam Jesus Kristus. Bisi sekali aku uhh bejalai ke menua kami ke ulu kin dia bisi orang sakit. Jadi lama amat apai tuai orang nya sakit. Jadi sida ngangau ke manang tauka uhh beliau kami nya tadi uhh ngubat orang nya. Nyadi sida ngubat ngena chara bisi dalam adat kami dikangau orang dayung. Dia dayung lalu iya dayung ke orang nya ngangau ke antu iya ngubat orang nya ngambi ke idung. Lalu udah putus nya tadi udah tembu pengawa nya tadi dia ku iya nyebut lalu orang mayuh nusi oh apai tuai orang tu semina uhh kulit iya aja tinggang tauka dalam jaku Melayu nya tadi kerangka iya aja. Roh iya semengat iya udah nadai semina tubuh iya aja tinggal. Reti iya nya tadi apai tuai orang nya udah mati. Nyadi nya penemu orang ti ngempu pengarap baka tu tauka digangau kitai manang tauka dukun. Nya alai enda lama udah nya dia orang ngangau ka aku besembiang. Nyadi enti nitih ke nya tadi nyau enggai ga ati aku tu laban ku meda sida nya udah bekangau ke manang bekangau ke dukun baka nya berat ga ati aku ka nurun sembahyang laban dalam ati tu tadi madah nama ga guna aku besembiang deh sida udah ga ngangau bala dukun nya tadi besembiang tang bisi bala siku nya tadi nang ngawa ku iya alai meh besembiang ni nemu uhh bisi ubah ba iya lagi orang lalu meda kuasa Tuhan orang lalu arap ke iya lalu kami mupuk ke rumah apai tuai orang nya tadi besembiang. Jadi kami besembiang kami nyerah ngagai Tuhan baka selama lalu enda lama udah nya ukai apai tuai orang kala nya gerai ukai baka nya iya nya tadi nya ulih angkat nyau manah agi pendiau iya ari ke udah. Jadi nya dalam runding aku kitai mensia enda ulih meda nasib siku-siku kitai baik nya manang baik nya dukun. Iya enda ulih meri pemutus ba pengidup siku-siku kitai. Semina Allah Taala aja, semina Tuhan aja ti bempu pemutus ba pengidup kitai mensia. Iya ti megai seput kitai, Iya ti megai semengat kitai, Iya ti megai roh kitai. Iya Alfa enggau Omega, Iya ke Iya pun enggau pengujung. Nyadi Allah Taala aja. Nyadi nya alai bala menyadi dalam Jesus Kristus aku arap ke Tuhan. Tuhan lebih bekuasa ari utai bukai ba pengidup aku. Nyadi kena ngujung ke sharing tu aku nusi cherita pasal pengidup aku empu maya anak kedua aku diada ke. Nyadi anak aku ti kedua tu indu balat nyabek tiap malam iya tu nyabek. Enda ngetu-ngetu nyentuk ke kami sebilik enda ulih tinduk. Kasih meda bini aku mega enda ulih tinduk ngibun laban iya tu balat nyabek. Enti nunda ke pengarap lama kitai tentu bisi utai ngachau, bisi utai negu ku kitai. Nyadi mayuh bala nya tadi nyau madah ngagai aku enti ulih nuan mai anak nuan nya ngagai dukun. Ngagai manang ngambi sida iya ulih ngubat iya, ulih meda iya ngadu ke iya ngambi ke enda nyabak agi. Tang ba ati aku, aku udah nyadi orang Kristian. Kami sebilik meri pemutus enda kami tetap arap ke Tuhan. Arap ke Tuhan Jesus aja lalu aku agi ingat maya anak ku nyabak enda nemu badu dia aku merap iya angkat ku. Bai ku pusin dalam bilik aku megai rosary sepiak jari aku aku nyebut sembiang rosary. Aku nyua ngagai Tuhan nyerah ngagai Tuhan. Lalu bisi maya nya tadi engka aku depan altar dia meh anak aku nya aku madah ngagai Tuhan. Kami enda arap utai bukai Tuhan kami bepanggai ba nuan siku aja. Lalu puji Tuhan anak aku nyau mansang besai umur lebih setaun udah nyau ke diatu iya nyau manah regas mansang besai nyadi anak ti kering ti gerai dalam jari Tuhan. Nyadi nya meh utai ti deka dipadahka aku enti kitai nyadi orang Kristian nyadi Kristian amat-amat. Anang ati dua, anang ati tiga, anang nepan perau dua buah. Enti kitai nyadi Kristian kitai arapka Tuhan Jesus. Ukai bepanggai ba manang, ukai bepanggai ba dukun, ba ubat, ba pengaruh semua tu. Tu datai ari Sitan. Kitai orang Kristian enda tau nguna iya. Kitai arap Tuhan Jesus ti nyaga kitai, ti ngibun kitai lebuh siang enggau malam. Tuhan bisi enggau kitai, nyaga ngemata kitai, megai seput megai pengidup kitai sereta ruang bilik kitai. Jadi arap Tuhan merekat ati merekat kitai semua muka ati kitai bala menyadi. Ngambi kitai betuai bepanggai ba Tuhan Jesus aja. Anang ngiga manang, anang ngiga dukun lebuh kitai nyadi Kristian. Enti dukun sakit, sapa giga iya? Dutur. Tang enti kitai sakit nya tadi kitai ka ngiga dukun. Tang dukun sakit iya ngiga dutur. Manah kitai berubat ngagai dutur aja. Jadi. Arap Tuhan merekat kitai ngibun kitai semua. Nyadi kitai besembiang ngena leka jaku ti diajar Penebus ngagai kitai, Apai kami di serega, kudus meh nama Nuan. Kenatai perintah Nuan. Nyadi meh peneka Nuan di dunya baka di serega. Beri kami sehari tu numbas pemakai kami, ampun penyalah kami. Baka kami ngampun orang pesalah ngelaban kami. Anang mai kami kena penguji, tang lepas kami ari semua penyai. Amin. Puji ka Apai, ka Anak, ka Roh Kudus, baka mula kelia, kemai tu datai ke selama-lama iya. Amin. Nyadi aku ngujung ngena jaku Allah Taala dalam bup Pemansut 20 bagi ti ketiga. Anang nyembah petara bukai tang semina Aku aja. Anang nyembah petara bukai tang semina Aku aja. Dalam nama Apai, enggau Anak, enggau Roh Kudus. Amin. Puji Tuhan.